Kardom don marlitum, pini apor me along channel atum angno vangthulo. Lasi ilitum kadokave sitame chini je Assam a-CM Himanta Biswa Sarma alangli pen pangdak ponlo je Ahom atum tarik 1, Ahom atum New Year mate ningkan 1 arni lake 15 April po. Halabangso arni pen ke je Assam along kedo atum aphan an ke officially ke Assamese alam lapen ke English angbong si use po pu alam ilitum kadokave sitame arjulonglo. Lapen labangso alam arjulong lok pen amat ilitum kadokave sitame manghu pronglo. Athe Assamese si ilitum sitame tok nangpo, en nangpo officially ke pulo tangte kasiksaklo. Athe kopi pulo ma pulo tangte penang atum ke thekser thek Ahom alam, sitame penang atum ke kethekthe atum si ke-ong. Penang atum ke kelang thekthe atum si ke-ong. Neli pen chengloklo, neli sitame Assamese alam pulo tangte isivet, isi mek isi nat el thekonde. Kolotong akol one, kolotong akol one thangnat chinidunde. Lapulo pulo tangte ilitum ke kasiksak pomat po. Athe pi apot ma pulo tangte ilitum Karbi Anglong ke bisi kachihung ke English. English anchot. Ili a-Karbi atum ke. Labangso pen ajok akasiksak thepiklo lapen penang atum ke ilitum thekpon longji. Ka-protest atum sitame do, je APHLC atum pen sitame alangtum pen sitame protest ponlo. La anchot ta kalilang ilitum thekpon longji. Penang an organization atum sitame KSA pen chenglok alanglitum sitame bor-i ponlo je kopuson si ako additional language kepado ponji ma pu aputhak ilitum news along sitame thekpon longji. Jo lapuson. Lasi jongsi haladak ahokpet English lapen Assamese, mate Assamese jongsi officially declare detlo pulo tangte asapso kesung ke dokokpo lapen penang an atum aphan ke exemption do alam abangke. Ilitum Karbi atum aphan chot, ilitum Karbi atum aphan ke Assamese yang patok vekvekji pulo tangte lake itum aphan kelang plot ason thakthaklo. Sitame ilitum langdamlo pulo tangte kaprek de BTR, mate Bodoland Territorial lapen ke Barak Valley along kedo atum aphan abangke alangtum aphan ke exemption do. Je alanglitum aphan ke Bengali, Barak Valley along kedo atum aphan ke Bengali, alangtum alam che-en ponpo, lapen ke BTR mate Bodoland Territorial along kedo atum aphan abangke, Bodoland atum abangke Boro alam si alangtum ke officially che-en ponpo. Labangso pen ajok keplak ke, kebeng ason si mandetlo jo, alam abangke, ili Karbi atum aphan abangke hadak mention ponpedet. Alo along sitame ilitum thekpon longledet. Alam abangke labangso alam ke kedamtang arni pen sitame alam abangke pupon bomlo sitame mandatory envek nangji pu alam abang paklang ponpedet. Sitame non aphi abangke Assam CM Himanta Biswa Sarma pen ajok alangli pen declare ponlo, officially announce lo je non abangke Assamese abang enponvek nangpo pusi ketok dokok. Labangso pen ajok ilitum manghu pronglo. Sitame non abangke ilitum chelangdamlo pulo tangte ilitum penang an atum akachesong pen ajok, lapen penang an atum akehang pen ajok, non abangke ilitum Karbi Anglong along sitame itum methang alam sitame additional language dodunpo. Alam abangke non abangke ilitum Karbi Anglong lo pulo tangte dopo je English, Assamese lapen ke itum Karbi, de Karbi sitame ilitum che-en pon longpo, officially itum use pon longpo pusi ilitum birta long ponthulo. Ilitum langdamlo pulo tangte ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli page along sitame alangli announce ponlo, paklang ponlo, lapen post ponlo, lapen ke ilitum pregiam pregiam adim along sitame news channel along bothe sitame ilitum thekpon longpo je alanglitum penang an atum akabor-i pen ajok non abangke je Assam a-CM sitame chekroidunlo. Labangso pen ajok ilitum Karbi alam sitame official along ke ilitum use pon longpo official language. Je Assamese lapen ke English lapen ke non ke ilitum langdamlo abangte Karbi. Itum methang alam aki sitame ilitum non ke chetok pon longpo pusi ilitum long ponlo. Lasi labangso alam arjulong lok pen amat neli sitame ning aronglo. Nanglitum sitame ning aronglo pusi ning thelo. Athe pi apot ma pulo tangte ilitum official ke, official language ke ilitum methang Karbi sita alam sitame chetok longpo. Lahenlo don atum ilitum khei alam sitame pangchu nang lapen ansosik khei alam akangtui angdeng along sitame palidunji aphan ilitum bor-i nangji. Non ke ilitum abangke chelangdamlo abangte chehangthu nangkok. Ilitum ke chehangthu nangkok, protest nangkok, lapen ke chingkithu pahemso nangkok. Sitame ilitum langdamlo abangte Barak Valley lapen ke BTR, haladak Bodoland atum aphan abangke alangtum ke chingki si joklo. Chingki nangnepin pensi alanglitum aphan ke ha kecheng pensi alangtum ke nangtum methang alam le che-en ponnon pu dokok lapen ke ha komantu ne pensi alangtum ke HSLC along sitame alangtum ke matric asatlang sitame alam dobom. Ilitum sitame ilitum Karbi atum abangke ave lalo. Lasi non abangke ilitum abangke chingki ta pahemso nangkoklo. Lapen ke kali pulo tangte ilitum abangke che-en longledetpo. Jongsi ilitum jongsi pini arni nangchedondunde pu asonte ilitum ke hala Ohomia alam si ilitum ke thekvek nangpo. Lapen Ohomia alam pensi ilitum official purpose along an ke ilitum ke hadak ke Ohomia alam pensi tok nangkokpo. Angton asai along an ke, official akam along an ke lahenlo don atum. Sitame non abang ning aronglo, kachingki chethan pen ajok chunponlo. Lapuson thakthak si kevangjilang arni an sitame chunponbompo pusi ning kethe ke dolo. Itum Karbi alam aki sitame ansose kangtui angdeng ledunbomlo pulotangte mo arnisi ke ilitum sitame APSC along sitame itum methang alam pen chetok longlo pulotangte ko-an akeme. Sitame pini arni ilitum methang alam pen chetok longle. Itum ke Ahom alam kalite akaprek kaprek alam pensi English alam lahenlo, itum ke option masi English anchotlo. Sitame kaprek kaprek atum ke kali methang alam pen chetok long. Je Bodo alam pen tangho, Assamese alam pen tangho, pregiam pregiam alam, Bengali alam pen. Sitame ilitum Karbi atum aphan ke labangso option ke ave. Jongsi Assamese thekser pute me-ong chot. Thekthe pulotangte nangli English henlo last option. Lahenlo don atum, ilitum APSC lapen kaprek kaprek along angdeng an sitame itum paledun thek nangpo. Ilitum paledunji aphan bor-i nangpo, lahenlo neli kethek kere, kethe keding atum aphan sitame kachiningri ingtung abang ke lalo. Kali pulotangte sungpik hangjangji. Non amat ilitum aphan ke Hindi le nang-impose chek sitame itum Hindi pu ke ek uk ta tok thekthe atum si ke-ong lang. Ilitum Karbi atum angbong ke exam along sitame jene tene chepapass dun chera atum si ke-ong. Neli kachini ateng pulotangte. Sitame non abang ke melo, itum kevangjilang arni sitame ansose ingtuiponbom, unponbompo pusi ning thelo. Si neli thihek pen lapu-an si labangso alam ke thanpon chotpo. Kardom.